I-EFF isasigcinile isithembiso sayo sokuthi angeke iyeke ukulandela uMengameli Cyril Ramaphosa ngodaba lwasePhalaphala. Shall be treated the same way we treated the president who disrespected our constitution. Ziyakhala manje. Leli qembu lifuna kubukezwe ukuvota kwamalungu ePhalamende ngombiko kaSection 89 wanyakenye. We've already made the application for direct access to the Constitutional Court to firstly set aside the voting process which occurred in December regarding the rejection of the report into the crimes in Phala Farm. I-EFF ikholwa ukuthi ukuvota edlangalaleni ikhona okwavimba amalungu e-ANC ukuba avote ngokukhululeka. Lokhu akukhona okokuqala ukuthi leli qembu licele inkantolo yomthethosisekelo ukuba ingenelele odabeni lukamengameli wezwe. Fellow South Africans, we gave Ramaphosa a chance to prove himself. He has dismally failed. We will treat him the same way we have treated Zuma. Manje i-EFF yenza lokho eyayikuthembisile. There was a verifiable threat to members of parliament to execute their constitutional duty, which arose when the leadership of the African National Congress stipulated that should members of parliament who are deployed by the ANC not comply to the directives of the NEC, there will be consequences. Njengoba lolu daba lwasePhalaphala lokhu lumlandelile umengameli kanye neqembu lakhe i-ANC, sekubheka ukuthi ngaba lokhu kuzoba nomthelela ongakanani njengoba nokhetho selusondele.